Patini hatiwo khogen debor mani Phalnokni khachijak talabo khogai mani khwnui je mansak bebakno sikok bai tlang thangjaka o Phalnok phiyok mani bisa kadrop siko hini saka Phalnokni nokphak naimo thangrok tongoi bo jaike hojak tongyani bagai haike sikok mangkhok bangnani nangkha hini saka sana thangke kosong kosong mokol bai nugyani jare kebono majra beri manliya Phalnokni rang mani khwnui khoboi 70,000 hairok tlangjakna hini saka Ini Hamya hartanaya itu sahaja na. acha mau cerai telah kita. Kamu tu ke rawat dalam muka. Kayak yang orang. Kayak tu kan tongan ni mana dia dalam muka. Betul kan enggak? Acha mau jaga khai tamlo Patni bazar. acha o gana o kebo kuno aba hai kuno merek nai eba kebo kuno to tong. Mereka tu kiri mereka je hara. Dogan tu je. Acha gana rogo sing thang rogo no gonga bo tong phano kuno sep tro kre jan. Anak tahun baru beauty kaya hara go. Kau satu kiri kona. Anak bayang kita mau baru beauty kaya kona biang juga. Kita suruh pegang kagak. Busrong tlang jaka kuno idea khai jaman. Dia apa mana? Mana? 70,000 টাকা রঙ Acha ge tabo obo bai obo hairok obo o jaga puila dana agi rogo den. Oh baik pula ya lagi tu orang bahapa ando mana ya tahu kai di sang drop kota kan dengan apa gitu Acha bo mong rokhai. anu mau saban dalam Acha